you no dey enter bush. I dey tell you, I say na this, na during many years ago, during exam for school, my teacher say write an essay on the topic my future. No less than three pages o. Omo, I no fit write pass three line, three line, I no fit write pass three line. The girl wey sit down there now, better make her copy from her future, she no gree. 10 years later, I see the girl, guy go come meet you for Lagos, you wan toast girl, he go tell you say, "Ah, baby, you can order for anything." You go see Lagos girls, "Give me pizza and ice cream." 2 seconds, the girl don follow you go house. But for Warri, na your land document dem dey order for. No go there. I dey tell you, and now, I don't know, please put your hands together for Ali Baba, put your hands together for comedian Ali Baba. He don try as the first number one man in comedy in Nigeria. Una know say Ali Baba dey organize, you know, spontaneity every year. He go pick like 12 comedians, then they go go battle. 1st of January, you go come win car. Una know that one now. I come imagine am say Ali Baba come throw these comedians for inside house. Go come be like Big Brother. Dem go dey chop free food, free drink, free women, free water, everything free. Omo, e no go reach 2 months, Ali Baba go go back to him former work. I dey tell you, wetin you go see, na Yaw, Yaw na go first carry the news, or Osam for Naija FM, na dem go first carry the news. Wetin you go hear na breaking news. Comedian Ali Baba leads the 40 thieves on a robbery tour, which includes the 12 comedians. They rob along Lagos-Ibadan Expressway with a brief stop at Ogun State, where they invaded the Ota farm of Olusegun Obasanjo, kidnapping him and his workers in the process. Poor boy Davido, who came out as the baddest, was ruffled and beaten to coma. Patoranking, who recognized his brother among comedian Ali Baba's gang, shouted with excitement as he screamed his brother's name, "Wese!" As at the time of filing this report, the commissioner of police, who got the keys to the city, who got a fine face, pretty, pretty, Tiwa Savage, has claimed the matter has not been reported yet to the police. Ladies and gentlemen, my name is Marvin and I am not ready to make common sense. What clap, clap? We say they are legend, their songs are legendary. People like the, what's his name, African China, Daddy Showkey, many of them, they made impact in this industry. But some of them, they are also prophets. But we don't know. People like the African China. Now, African condition is permanent. Una remember that song now? If you dey laugh me, you dey laugh my God. Omo, today, African China na barber work na him do. He's not a stylist. Go out, you dey say na lie. If you wan make your hair, he will make it very well for you. Daddy Showkey sef dey shout that time, "Fire, fire in our country, country. Give me plenty water, make I quench the fire, the fire." All of us ignored him. I say, I wish we know. Una know that time say tanker come dey catch fire here now. I say, I wish we know, all of us we don donate two two bucket of water give Daddy Showkey. But now Daddy Showkey for be firefighter. Daddy Showkey dey shout, "Free me now, free me now, free me now." Now we don free am. Na pure water Terry G dey sell am. Terry G table water. Una no know anything o. You people are not following up what is happening in this industry. Na real matters I dey tell you. You understand? Now, when you go to Abuja, somebody wan share testimony, you go see the person go just come outside from nowhere. "Praise the Lord, my brethren in Christ. As I was driving my Chevrolet, I came to the roundabout where I met some hoodlums. They stole my iPhone, my Samsung Galaxy, my car." Now she go go dey look herself. But gosh, not even a scratch on me. Praise the Lord. You dey see people dey shout hallelujah, but for Warri, you no fit see that kind thing. Wetin you go see somebody wey come outside from where dey pass. "Praise the Lord, my brothers and sisters, see me see trouble." As I dey go balance the owner of the keke wey I dey drive, na some craze come outside from nowhere say dem wan obtain me. Dem no reach now. I thief their gun, they get their pull their clothes, collect their wallet. Good heart. Because if he doesn't have a good heart, some of them for go for firing squad. As I speak to you, if I welcome my lordship, if you do not want to get up, you better stand up now and leave this hall. But I can tell you, na your money, na him go. Court, I present to you the greatest judge. I do not mean that is the judge of all judges, but this judge have judged people and even in diaspora, international, locally, he has judged other judges. I present to you my lordship as we all arise, the Otota one, the judge of Africa. Calm down. Calm down, calm down. Can you calm down? Do you appreciate Oh, sorry, sir. Sorry. My lord. Clerk Barnabas. My lord. What happened to your voice? My lord, some words confused me that I can smoke Igbo and have ginger. My lord, after smoking Igbo, this is my result, sir. You didn't get transfer? I am not a lion. I am just a cat with plenty mustache. Calm down. I'm not a lion. I'm just a cat with plenty mustache. I'm trying my best. You are already doing that already. Continue for me. It's a normal size. That's the normal size. It's not my fault that my canoe cannot swim your ocean. That's the normal size. That's not my fault. When you are eating, my followers are watching you. My father used to be a gardener for Obasanjo, so he inherited the surname. That's fine. It's like Obasanjo by affiliation. We're sorry, sir. We're sorry. My lord, this case is a civil case once again between Mr. Churchill and Toto Dike, accusing Mr. Churchill with a major three count down case. Yahoo Yahoo Plus, AKA Juju the Big Pants. My lord, number two, that with all this juju and Yahoo Plus, Churchill is still dey broke. He cannot even take care of ordinary small pikin. I'm not broke. Small pikin. Sorry, sir. Number three, sir, my lord, even this one is paining me. That Mr. Churchill cannot, sir, my lord, that he is too quick coming. My lord, that is it, sir. My final judgment. Mr. Churchill, Sir. You have been charged with three strong cases. One. One, you are into Bitcoin trading, Bitcoin, Bitcoin. You are into what? Bitcoin trading and IT card. I don't do Yahoo. Okay, are you into loom? No, I don't do loom. Just Bitcoin trading and IT card. Because my neighbor that was into loom, they have Zoom. Thank God I'm not there, sir. True. And not just ordinary Yahoo, you are adding plus. Adding in those plus, are not the people that thief pants? Yes, sir. Oh! Sir, he stole seven, sir. Seven pants. Yes, sir, and he still broke. Okay. I want to resell the pants. Is that a crime? Keep quiet. Sorry, sir. Come on, what's your name? Two. Two, two. You cannot take care of small pikin. How can you take care of big pikin? I sent money. I sent money. You didn't get alert. I sent. Did you get the alert? I sent it like 2 weeks. Toshi. Sir. From today onward, that baby will be buying everything, both the one he need and the one he don't need. That's what I will do. Good. Two, that baby will be going on vacation. Whether he's interested or he's not interested, let it go. Is it on your bill? On your bill. The one that touches me most. My Lord. As big as you are, you have short money. Sir, Keep quiet. Sorry, sir. Sorry, my lord. When there are things you can say to help me. I say Peter is there. You are mad. Good. Ogiriga. Ogiriga. He said. I've been taking them. Keep quiet. Get me there. Is that the one you use? No, sir. I use concrete. That's good. That's good. You didn't introduce them. Keep quiet. Sorry, sir. Sorry, my lord. Is Wizkid not your mate? I'm older than you 2 months. Is Davido not your mate? I'm older than you 2 years. And you have no models here. SME is here the last 2 years. Is that short time or full time? David. There are people here that you can learn from. Do you have problem with Two Face? No. You can learn from heroes. My lady, my wife, my wife. Keep quiet. Yes. My lord, my lord. Sorry, sir, for cutting you short, sir. I was embarrassed when Tonto Dikeh said he cannot perform, sir. Sir, my lord, sir. Yes. I witnessed you perform over time, sir. In comedy show? No, no, sir. My lord, it's not those show. Which show? The other show, sir. I will show you. My lord. Let me continue. My lord, I don't want you to show me pepper, sir. Okay. Sir, I wish you can grant my heart desire. Okay, you are making sense. Yes, my lord. Okay. My heart desire, sir. Na Tonto Dikeh, sir, should stay in your house for 2 weeks, sir. You have ulterior motives. Keep quiet! Somebody is saying something reasonable. I don't mind. I don't mind. Barnabas, I would have considered that offer, but you know, I'm fasting. I'm fasting. Oh, my lord. It's not that you just only can be patient, and I finish my fasting. You will wait. Hey! I'm sorry. It's not because of God touching this thing. I would have sentenced you to 6 months to go and spend with your ex-wife best friend, Bobrisky. What of it? I would rather die. I would rather die, sir. Just sentence me to death. I don't feel satisfied. You don't satisfy me. It's better than you. Keep quiet there. But for that reason, I'm in a good mood because I have somewhere to go. Because today is my birthday. Did you tell them? Okay, okay. Thank you, thank you. My lord. Yeah. My lord. Yeah. Because I'm in a happy mood, my lord, I will sentence you to 6 weeks stay with Two Face to learn the rudiment of everlasting. That has fallen my leg. Sir, my lord. Yes. My lord. My lord, I've worked with you for over 19 years. Yes, sir. My lord, because you're in a happy mood. Yeah. Today is your birthday, sir. My lord, and you are fasting, sir. It's true. Can I take parliamentary lizard. I know the way you are going, you will be paid this salary. So, I think we have three cases here. Yes, sir. For now, I will say, Toto, I hope you are open-minded. I am very open. Calm down. Keep quiet, Josie. I'm sorry, sir. From her look, you know she's open-minded. Do you give generously? That's the secret of living. Open. Wow. Josie. Why are you opening? Are you Josie, Sir? If you know you cannot swim in a big river, why don't you go to a fish pond? Sir, is that how life presents itself, sir? Barnabas. Yes, my lord. Take Josie to his own side and take Toto to the other room. My lord. And pass him. My lord, this is the greatest request. I'm happy, my lord. Toto. What's the next case? Sir, my lord. Yeah? The next case here is, No, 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 take it easy. Something is 46. Hallelujah. Alright, DJ. My papa say if they look fowl the way e take sweet, they no go see egg. Listen to me, children of. Listen to me, children of. To. Lay. I want to say thank you to every one of you. If you are meeting me for the first time, I am funny. I'm very funny. If I cannot make you laugh, you are not supposed to be here. You are supposed to be at TB Joshua Church shouting, "Man of God, help me." I swear in the name of God, everything I will say here to make you laugh, they are all lies. In case I talk wetin you dey pass through, no frown o. Laugh so that your neighbor no go know say na you. I swear by the moon and the stars in the skies. That's Bros AY in the building. Bros, say this boy never go London, no dey talk to me like this. All right, Bros, you're welcome. Gordons is in the building tonight. My papa say anybody wey go buy poison, come dey wait to collect change, he never make up him mind to die. If you no get wetin you go use the change do. My papa say, una listen o. My papa say no matter the speed wey motor drive for television, e no fit kill who dey watch am o, even though na 3D. Life sweet o. I say yes. Can you come to Okoko? I say Okoko. Okoko for Island? He say no. I say, sir, what table are you looking for? He say, bring all. I say, sir, I have 1 million, I have 500, I have 15K, I have 3K. He say, bring all. It's a matter of choice. Also, no be joke o, na me buy fuel 80,000 from Surulere. I drive, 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 drive. I reach Ikotun, I eat. I continue my driving. As I reach that place wey I go Rolusho, na me call am, "Oga, wetin be that name of that hall?" Sergeant. As I dey Sergeant, he say they come front small. He Say when you reach Mobil filling station, call me. True true, I call am o. I say, "Sir, I dey there." He say, "Okay, give me 2 minutes." 2 minutes, true true, na the man come. He say, "Wow, wow, wow. So na you be this?" I say, "Eh." He say he and him friend bet say he go invite me come. We dey some comedy show. They say me and DJ Kingsley dey rehearse. Na lie o. Kingsley, today, na me and you get the show. Play music for me. If you give me your love, baby, I no go joke. Turn around, make I come and something for your back. Hey! No, no, na, na. A bad man with I'm a man to be one kind. We go change my story. I wan talk about four things today. I promise you, I won't talk more than 30 minutes. Are you serious? Even me, I'm not sure. Wait, na me get show like this, people stand. Lagos, do you want to sleep with me? Hey! Thank you for saving me. Thank you, my Lord. Thank you for saving me. Thank you, my Lord. Thank you for saving me. Thank you, my Lord. Thank you for saving me. Thank you, my Lord. Lead the way. Na this Lagos you go see who get problem, dey advise who get the same problem o. All the people wey tell me say dem suffer do Eko Hotel, do Eko Hotel, till now they never pick my call. For Lagos, everything is don change. I say Governor Bode is doing a great job. Street lights all over Lagos. He's bringing us beauty in Lagos. From Pamela to Yoda, no more traffic. Go talk about traffic. Lagos traffic no be here o. I dey traffic for Ajah one day, you know say no be see me, I no go rent house for Island. My brother, Island be like court o, e be like secret court. Who pass go no dey tell you wetin e dey pass through. My brother, first day when I wan baff for the house when I rent, as I on water, e be like tea. Na me call the agent. I say, "Ah, this place good o. In the morning, dem go serve you tea." Na the guy tell me say, "Your own estate clean." No, AY dey say Island, but dey buy water for Surulere o. Eh? Lagos, scam o! Scam o! I don go rent house there now. Everything there. I don pay house rent finish. They say make I pay 250. I say, "For wetin?" They say, "Service charge." Eh? I say, "Agent, come, explain give me. Throw more light. Wetin be charge when you dey service?" He say light. I say, eh. Water. I say, eh. Security. I say, eh. I say, wetin remain again? He say, he come call another thing. LAWMA and all that. I come say, okay, everything na be 250. He say yes. I say, good. Remove the light. The guy say, water come. I say, remove water. So what about security? I say, no worry, I go secure myself. I shock when the owner listen to. Let me tell you, I say, bros, I no understand o. So Surulere wey I dey stay, if NEPA cut light for afternoon, in the night, we go call electrician. You speak the truth, you die. You lie, you die. Listen to that one na the first problem wey I get for island, but the traffic for island no be here o. We dey. DJ, wait na, you don park o. I wan talk to my colleague. Gordons, Gordons. Na Gordon first tell me o. Say, yes, okay, step up. I say, bros, I just step big into Surulere. He say, no, I need to step up so that dem know say I get rapid growth. I say, okay, bros, which area I go go? He say, make I try phase one. I say, Lekki? He say, yes. Ah. And bros dey say Ikorodu o. I say, ah. You know what I mean? Na this Lagos you go see who no get work dey advise you wey get work say your salary too small. You are bigger than that. Your problem dey for your back, and you wonder why. You know, you don dey drive for traffic before, like 30 minutes, motor no dey move. You go dey wonder wetin happen. E happen to me last week. Na me ask all those people wey dey sell gala. I say, abeg, wetin cause this traffic? Na the guy smile. Na go slow. Anything I talk, make you talk am again. You dey use your balance play. Listen to una hear o, Lagos. I say we dey traffic, 30 minutes, motor no dey move. Ah. But e get the way dem be, you just see convoy go just dey pass. You dey one, one, one. How the road take dey clear? You just see road dey move. If you get better motor, follow. For Eko Bridge, now I see one, one, one traffic. Ah, na the motor pass. Yeah, another one pass. Yeah, I say I road free. Na me put double pointer. Try with my forerunner. One idiot wey dey drive Honda. The only thing wey dey work for the Honda na double pointer. See the one, what is your other man wey dey drive convoy? Leave them o. If dem wan match, we go hear. Dem no dey touch each other, dem study am for school. Now follow them as dem match brake. I match brake. The idiot wey dey drive Honda, if you dey come Muson Centre, you go start to dey match brake for stadium. Na the idiot follow us. Where we dey go? I just dey fire, dey go. Una hear o. Everybody fire. Wow. We no know say something happen for stadium. Na those people match brake. Me, I match. The Honda. If you know say we go match brake for stadium, e for start from CMS. Na the idiot go match brake for Alaka Estate. The next thing we just hear. No be say e jam me o. E jam me, go jam army. Na for Ojota, all of us stop. This world is not my home, I'm just passing through. My treasures and You know what? No be me jam army o. Dem just use me. ask me, "Who punish you?" I say, "I punish myself before you do your own." Listen to when soldier be know say who jam me na the Honda. My brother, before they jump from their Hilux come down, the Honda door no open o. E no open. But nobody dey inside. This is the way. Army come dey ransack, you know some of those guys, army fit bring that guy, shoot the tire, shoot the tire, they come dey ransack the motor, na they see one complimentary card. Na they call the number. "Hello? Hello? Who is the owner of this car?" He say, "It's me." "Are you the owner of this Honda?" He say, "Yes." Army ask am, "Where are you right now?" The guy say, "Dey Ore." Army say, "How did you do it?" He say, "God is good motors." DJ Wayne, some comedian, man, shake una table now. Some comedians say they use juju, I hear. My papa tell me one thing, say if you dey use juju and you get restaurant, if your food no sweet, juju no go work. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Anyways, when God blow your whistle, whether you wear jersey or you tie wrapper, you go play for the match. DJ Wayne, DJ Wayne. Who you be? Which media? The ticket big. You be my fan. Which fan? Standing fan or sitting fan? You guy, my guy, you DJ Wayne. Apart from armed robber, what you dey do? Speechless. DJ Wayne, DJ Wayne, DJ Wayne o. This our show, this our work no easy o. Dem go invite me go perform for one place for Ajah. I dey know, I dey yarn people. Dey yarn people, dey yarn people. Make una listen o. Na one guy call me, say, "Wow, you are good. You will go far." When I hear far, I tell Kevin, I tell say we go go far. I no know say the guy dey sell bullet. After the show, I come as I wan open my car, na somebody hold my hand for me. Na I ask him, "Comedian, funny. Think na you perform inside?" I say, "We go perform for you outside." Joke dey funny if you dey yab somebody o. If dem yab you, no dey funny o. You know say if I yab somebody now, bro, say why? You know say if I yab you now, if God don slap, you vex for am. Is it funny? More than this thing o. Na one oga dey here, na him advise me say there's something. Instead of move to the island, why don't you buy a small plot of land in Lekki Phase 1? As I hear Phase 1, my spirit just go peace. How you go tell me say your spirit leave you when you no get shadow again? no be joke o. Na him say small land, he say yes. I say like, I go be say, make I first start from 10, 15 acres. Una listen o. I say I never buy for Ughelli. Na una hear o. Na him know say put it, give it a shot. Give it a shot. E don put people for problem. Some people don package, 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 they don pack go village o. Na him say, okay, I will give it a shot. I know say land cost o. Since that time, I say they call landlord. That be say you don buy land, you never build, you say you be landlord, you just be landee. Small land o, near Davido, una know Davido house na, that free land. That small free land. Only car park, I tell you. Na him tell me say 132 million. I say we build it. They say, I say okay. I call my father, Daddy. He say, Mom, Daddy, I wan try buy house land for Lagos, but they say too much. Na my papa say, when me and go Bobby, yo, say na home dem dey put well. I say, Daddy, not true. My papa say, man, come. I drive go Ughelli. Na my papa wan show me land. Go and listen o. We drive reach where the land dey. Na my papa say, "Usher na." I say, "Daddy, na here the land start." I say, "Okay. Where e end?" Say, "Enter motor." No matter where you go, remember the road that will lead you. DJ wey, DJ, you go play tire today o. DJ, you don dey do see how join this work. DJ, you wan kill yourself with packaging na your show. You carry smoke. He say no. E go soon spoil. He say no. Why you buy crutches? Na I say, I no even know. Na one Igbo boy, Ebuka. Na him convince me. Eh? I say, wetin he tell you? He say he just tell me say make I buy am now when dem dey on promo. Hey! Hey! Life sweet o when you hold, not when you hold people. Hey! Hey! Hey, hey, hey! Hey! No be show be this. You dey see show? My job no go sweet o, if na free ticket you take. Anybody wey dey tell you say it's not funny, you no buy am. Hey, so you dey shout overflow, overflow. Hey, yeah, yeah, na my guy, big boy. I dey hear rumor say since your bad guy, you dey do well. My brother, life is sweet when you hold. Hello? Eh? I wish you this well. Lagos package, you know, na Lagos person go buy native 800, tailor go sew am 400, go come search am 7,000. You go see person dey waka like who get pride. The worst thing wey go happen to you na when you wear cloth wey dem starch, rain come beat you. You get low self-esteem. You get the way you just weak. this Olu poster everywhere. I see one guy wear agbada. When I say the agbada, na people dey sew canopy. Nice one. So dem dey spread. And e no get motor. I know say get the way Lagos dey be, rain fall for Kilo, no go reach Marshall. So if rain beat you for Kilo and you dey go Marshall, when you reach there, na you dey ask people, e no reach this side. Dem no ask you, na you dey explain. Rain dey fall for that side. I say na so the idiot go stand, rain beat am everywhere. Na so. Wow, wow, wow. Big boy, big boy, all the way from House 19. House 19, make some noise! Money wey we get, yo, yo, yo. Hey! Big boy, big boy, big boy. See people, see people wey dey understand humor. God will bless you. God will bless you. Correct, correct. No go happy spray your house rent o. Ah, na me get show you dey spray 1,000, you spray me 500. AY, you are bigger than that. Come. AY, come, come. I say I will help you. Come, not like this. Come. I want to give you platform. Come. Yes, babe. Dem wan use you against me. Na me and you start o. That's Bros AY. Na him say your balance na 8,000. To listen to the don, the don, go dance, go dance. Calm down now. You are an elderly person. Hey, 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 hey. Kevin, here no be boka o, drop am. Drop am, drop am, drop am. 5,000. I got some stunning shades on, Prada on my back, Louis on my feet, Gucci on my wrist. I'm a Lead the way, lead the way. That's the only PA in Lagos that has PA. My PA get PA o. We go event. I say, "Hey, Daddy, give me my card." He say, "Wait, man, call my PA." Break down, na the show wan start, break down. You no know people wey dey come so, former ritualists. Clear road, table one, na that table one dey come show. Imagine. You are used to Boka House Club. Oh yeah, yeah, yeah. Wait, na man dey read their profile. Man dey read their profile. That's FMB. Hey, hey, FMB. Na one table una buy. This one na una come carry chief bridesmaid and best man. See them, see them. Wait na, wait na. You dey see people, make we know the one wey dem wan see. Oh, for una to come this show, make the rest of una go house. Una don try for today, una don try. Make we do evening session. Hey! This one dey $100 o. Huh? Okay. You mean am? Talk about camera o. So I said 15,000 in the morning. Okay, after that be set up o. Ah. Kevin, go change am first. So when he ask, you give am one piece. Ah, okay, God go bless you. Ah, anybody that imitate her, God will bless you too. This Lagos sweet o. If you no get money, get people wey you get o. If you no get money, you no get people wey you get. Ah, my brother, no hope, no rope. money, life no go sweet o. Who go be cameraman? If you ask me, na who I go ask? All these cameramen, dem dey snap rubbish. Na so one snap me one day. He say, "Smile o, na the way you dey the picture go be o." I come dey practice smile. You know say I no too fine, so to bring smile dey hard. He come dey tell me, "Let it come from your heart." So listen to na Benin I go, na dey snap me. Bia, after 2 minutes, dem bring picture. I look picture, I say na me be this. Say na the guy snap. Look am well. I look picture again. He say, "Look am well." Ah, I say na my cloth, but the face. I say I no get belle na, I come get belle for here. He say, "Oh, na your future." Hey! All right, please. I was coming from Delta State to Lagos State. I reached Ore. You know, anybody wey reach Ore believe say e don reach half of the journey. Even if you enter motor for Benin, una must stop for Ore. I wan eat o, for Godfrey Park, owo and starch. I say, eh? Give me owo and starch. Na the guy, the woman give me owo and starch. Who sell me? One stammerer just waka come. Na him first smile. Stammerer no know you, just smile. How are you? Ah, I say I'm fine. Oh, dem get rice. I say dem get rice. Say, oh, okay. You fit give me rice 200, stew 900. Na the woman say, I no understand. Which one be rice 200, stew 900? Stammerer reply, because I wan make everywhere stew. Na the woman say, you go buy rice, buy meat, you go put stew. Wow! As 19 again! As 19 again! Wow, wow, wow! I hope say no be balance on my table na dey spray me o. You die here o. Hey! Alright, I know say na you give am small make spray. See your own self, ah. You see what you just play, you be sure she just 42 seconds, you don release it. Mama, yeah, nice one, sir. Oh. Oya kukuma, oya kukuma. Oya kukuma make the rice 400, full meat. Any man go make mistake, answer which meat. Then I get sir. He go move, mbo, mbo, mbo. The woman dey wait. The woman no fit bear am again. That woman just put comot wey dey hear am. Don put comot 9,850. Let the woman say, ask for what you wan buy. He say, oh, you dey hurry. Na one. The woman come wan help am. You mean Shakri? He say, na you wan chop am. Let the woman say, ooh, sha, ooh, sha, ooh, sha. He say, ooh, no, no rush me. Ooh, shawarma. The money wey we get o, e no go finish o. No be for who get 1,000. One useless guy. Kevin, no dey go far. Dey there, dey there, dey there. Yes, so that you fit see me, I dey see you. No be say I no trust you for clarity. I don try. I want to say this. I think now, wetin I wan achieve, I don achieve am. I see some people buy ticket, they dey outside. That is my plan. No, Eko. They are moving to the permanent site. Where? Where this stage dey go? Eko Hotel. Eh? My move, you don talk am. Go down, go down, please. Go down, go down, go down, go down, go down. Your show is 23rd. But I'm gonna hear you want talk something. 6,000 capacity. For where? Eko Hotel 6,000 capacity. You mean am? When I come home, go there.